Ассалаумағалейкум достым, қош келдің. Менің есімім Нұрасыл Тоқбаев. Осы YouTube каналында жеке тұлға және бизнесті жүйелі дамыту арқылы өзіңе деген сенімділік, мотивация және тиімділікті арттыру жайында болмақ. Осы каналда сіздермен бөлісетін видео сабақтарым жаттығу арқылы физикалық энергия, эмоционалды, интеллектуалды және рухани энергияны дамыту тәсілдерімен бөлісемін. Оның ішінде қарым-қатынас, мақсат қою, қаржы сауаттылық, сату тәсілдерімен бөлісетін боламын. Осы каналды ашу себебім ағылшын және орыс тілді видео контент өте көп. Өкінішке орай, қазақ тілді видео контент жоқтың қасы. Сол себепті шетелден алған білімдерім, оқыған кітаптарымды жүйелетіп, қарапайым түсініктетіп, осы қазақ бауырларымызға беру ойым туындады. Мен білемін, барлық тұлғаның бойында ұйықтап жатқан үлкен потенциал бар. Біздің мақсат тек соны оятып, дамытып, көздеген мақсатымызға іс-әрекет жасау. Достар, тіркеліп достарыңызбен бөлісіңіз. Барлығымыз бірігіп, дамып, көздеген мақсатымызға жетейік ағайын.